Ibihe vyiza nivyo ndabipfurije, ndasubiye kubaha mwiriwe canke mwaramutse bivanye naho buri umwe wese adukurikirana aherereye. Mwese mudukurikirana muherereye mu bihugu vyo mu makungu ya kure, ku migabane itandukanye igize isi, muri Amerika, Iburaya, muri Aziya, muri ngaha muri Afrika, mwese muri mu bihugu vy'ibibanyi, mu buraruko mu Rwanda, mu buseruko muri Tanzania, mu burengero muri Congo, mwese mudukurikira muherereye ngaha mu gihugu cacu Burundi, intara, amakomine, imitumba, ubucimbiri, imisozi bigiye bitandukanye, bivanye n'aho buri umwe wese adukurikirana aherereye, mwese mwese ndabahaye kaze. Fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa fyonda s'abonner, hama uraca uja ngaha iburyo urafyonda no kwako kantu kameze nk'agakengeri, amakuru, ibiganiro dutoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Amakuru agezweko ariko aravugwa ngaha mu gihugu cacu Burundi, reka tuyatangurire mu gisata c'umutekano, tuje ngaho mu ntara ya Cibitoke, komine Mugina, muri zone Nyamakarabo, ku musozi Nyempundu, agacimbiri Rwamagashwa, umutekano wahungabanye, abantu babiri baraye bishwe, abo bantu babiri bishwe rero bakaba barishwe batemaguwe ari umugabo n'umugore, abikekwa kwica umugabo n'umugore ata bandi n'imbonerakure, imbonerakure nizo ziriko ziragirizwa ko zoba zarakoze iryo bara ngo bivuye ku kwemera ibintazi. Uyu mugabo n'umugore babakeka ko bashobora kuba bakoresha ibintazi, ariko hari n'andi makuru avuga ko ngo vyoba vyari bifatiye ku matati y'amatongo, akaba ariho urwo rupfu rwakomotse. Iryo bara ryaguye muri iyo ntara ya Cibitoke, bikaba biboneka ko mu ntara ya Cibitoke ariyo ntara ya mbere mu gihugu imyaka 3 iheze iza ku mwanya wa mbere canke mu kibanza ca mbere mu hantu habera ubwicanyi bw'abanyagihugu. Mu kwicana rero muri iyo ntara ngo vyagisibije, aho rero musitanteri wa komine Mugina Julienne yaciye asaba abanyagihugu gutekana ko ngo hatahava urwo rupfu rubatezamwo injyane bakamarana, ngo abajejwe amatohoza n'abajejwe intwaro bagiye kwikorera amatohoza kugira ngo hamenyekane abo baba batemaguye abo bantu, ngo abicanyi binjiye mu muhana wabo baca barabatemagura bitwaje imipanga, bakavuga ko rero urwaruka rw'imbonerakure arirwo bagomba gutangurirako kugira ngo babakoreko iperereza canke amatohoza. Tuvuye muri iyo ntara ya Cibitoke, reka tunyarukire mu gisata c'ubutunzi. Mu gisata c'ubutunzi abanyagihugu cane cane abadandazi bo mu gisagara ca Bujumbura ngo barashobora kugarirwa ibibanza vyabo bahora badandarizamwo bivanye n'uko batarishe intererano y'umugambwe wa CNDD FDD. Iyi ntano iyi nkuru rero iriko iravugwa y'intererano ya CNDD FDD, biraboneka ko vyagisibije ngaha mu gihugu hose. Umugambwe CNDD FDD ukaba uriko uriyamirizwa kandi bariko barakora ibara irya nino. Mu Bujumbura umudandaza atari yoriha ayo mafaranga 100,000 kuri buri umwe umwe vyo guterera umugambwe CNDD FDD ikibanza ce yahora adandarizamwo kizugagwa. Tuje mu ntara ya Kirundo, komine Bugabira, abanyagihugu ngo bariko barahagarikwa mu mabarabara, nta munyagihugu agendamo kireka uwahejeje kuriha intererano y'umugambwe CNDD FDD. Vyageze n'aho ibara rihaka kugwa aho bariko barategerera abantu ku marobine aho basanzwe bavoma, ata muntu ariko aravoma atarariha intererano y'umugambwe CNDD FDD. Abanyagihugu bakabona ko ubutegetsi bwa CNDD FDD ari ubutegetsi bubi bukwiye kwirukanwa bukavanwa ku ntwaro, aho babuza n'uwuvoma kuvoma ngo nabanze arihe amafaranga y'umugambwe CNDD FDD yo kubashigikira mu matora bagiye kujamwo. Hakibazwa iyindi migambwe yo ntago izorondera ayo mafaranga yo kuzoja kwitegurira amatora. Uyu ya Leonce Ngendakumana yahoze ari umuyobozi, indongozi y'umugambwe Sahwanya Forodebu, arasaba abanywanyi b'umugambwe Sahwanya Forodebu kutagihirahira ngo bagire n'igiceri na kimwe bazoha abo bariko barabaka amafaranga yo gutegura amatora. Ngo hakibazwa ukungene igihugu gifise ubutegetsi, gifise indongozi, abantu naka baza bakaka bagatoza amafaranga abenegihugu bitwaje ko ari ayo gushigikira amatora. Hakibazwa umugwi seni n'imigwi sepi ijejwe amatora ihabwa amafaranga, ihabwa bije yo gukora no gutunganya amatora. Hakibazwa uburyo abandi bantu baca inyuma bagatangura kwaka amafaranga bavuga ko ari ayo kwifashisha mu matora, nyamara ayo mafaranga akaja ku mufuko w'umugambwe CNDD FDD, umugambwe uri ku butegetsi. Ivyo rero benshi bariko bariyamiriza ubwo bubegito bw'abagumyabanga b'umugambwe CNDD FDD, umugambwe uri ku butegetsi. Tuvuye kuri iyi nkuru ivugwa mu mugambwe CNDD FDD, reka tuje ngaho mu kibano n'amagara y'abantu. Mu gisata c'amagara y'abantu rero, ibihara vy'inkende birabandanya kurandagatana ngaha mu gihugu cacu Burundi. Abamaze gutorwa ko uwo mugera ni abagera kuri 280, bakaba rero bavuga ko basaba intwaro, abajejwe intwaro guhimiriza no kuronsa abanyagihugu ivyangombwa nkenerwa kugira ngo babandanye birinda ivyo bihara vy'inkende bizwi nka monkeypox. Gerard Ndabirabe we avyita mpoka. Umukuru w'inama nshingamateka ngaha mu gihugu cacu Burundi avuga ko ngo ivyo bidateye ubwoba cane, biboneka ko abategetsi ata kintu bariko barakora ngo bahimirize abanyagihugu kwirinda ivyo bihara vy'inkende, mu gihe uyu ishirahamwe rijejwe amagara y'abantu OMS kw'isi bavuga ko rero ivyo bihara vy'inkende ari ikiza gikomeye kandi kibangamiye isi yose muri rusangi. Tuvuye ngaho reka tunyarukire ku nkuru ivuga urugendo rw'umushikiranganji wa mbere General de Police, uyu ni Gervas Ndirakobuca batazira Ndakugarika, yasohotse igihugu afata urugendo aja mu gihugu ca Kenya, aho yari yitavye ibirori vyo gusezera umunyapolitike wo muri Kenya yari yitavye Imana. Yagize ivyo ashikiriza rero muri urwo rugendo, hakaba biteganyijwe ko bikaba bitegekanyijwe ko umushikiranganji wa mbere Gervas Ndirakobuca batazira Ndakugarika ashobora kuza gutahuka uyu munsi akagaruka ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi. Amakuru twari twabatororokanirije reka tuyasozerere ngaha amakuru yacu, naho mukandi kanya karibuze tubashikiriza amakuru. Araba agezweko ariko aravugwa ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi. Mwe mwahejeje gufyonda subscribe, reka tubakengurukire. Abatari bafyonda ko, niba ukoresha ururimi rw'Icongereza fyonda subscribe, canke niba ukoresha ururimi rw'Igifaransa ufyonde s'abonner, hama amakuru, ibiganiro dutoza umwanya ku mwanya bizoja bikugerako aho uzoba uherereye hose kw'isi. Mwe mwahejeje kubikora nyene, tukaba tubakengurukira. Amakuru yacu n'agahwane.